Ngibulise uNtando Bishop. Notata bonke abangamabishop besibabalo. Mama founder, Mama Ash, Bishop Ash bonke besibabalo. Bonke mama abantu abatsha, otata bonke abakhulu ngegama lenkosi yethu Yesu. Ndithatha ke indawo ukugqibela. Bendingakhulanga ke inkosi malinathi kodwa ngomthandazo ndikhulile mali ke nathi igama lenkosi. Apha ndithetha emva kogqirha. Ogqirha sebenyangile ngeendlela zonke. Mna ndizoqokelela amayeza neebhodlela ezophukileyo neenaliti ezophukileyo. Amen. Kangangokuba ndizawusebenzisa le vesi yokugqibela ezawuqokelela onke la mazwi, ngoba kakade iyivesi yokugqibela kule ncwadi yevangeli ngokubhalwe nguLuka 23 ngomqolo wa-46. Wadanduluka ngezwi elikhulu Yesu wathi, bawo ndiwunikele ezandleni zakho umoya wam. Uthe akutsho waphuma umphefumlo. Haleluya. Isawuncokola kanjani? Yonke ke le nto yenziwe apha iyaqukunjelwa. uYesu okokuqala njengokuba ebethe bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo, usebenzise eli lizwi okanye eli gama ngenxa yemfundiso yakho kwabo. Nasekugqibeleni uYesu uthetha la mazwi uthi, bawo ndiwunikela ezandleni zakho umoya wam. Amen. Into esebenza apha kuYesu usebenza inhlonipho ngobawo, aphinde ekugqibeleni, ekuqaleni ibe ngubawo, nasekugqibeleni ibe ngubani. Bantwana bakathi uYesu apha uzincamile, njengoba ithi iBhayibhile kwakufanele babekho umuntu osemhlabeni afane nabantu bonke. Amen. Weza emhlabeni wazoba ngumuntu ebantwini. Kungoba uYesu esifa njengabantu bonke, uqale kwafa yena. Haleluya. Ukuze yena waba inkahlela yokufa kwabantu bonke. Makasikelele uba. So uYesu uzalwe uJosefu noMaria ngokwentando kaThixo, kodwa waphuma uJosefu noMaria waphila ngentando kaThixo. Amen. So eshumayela kuzofezekisa umsebenzi womntu omthumileyo emhlabeni. Apha usebenzile uYesu ngokuphilisa abantu abagulayo, wavusa abantu abafileyo, wenza amahlwempu ngezwi lakhe. Bantwana igama lenkosi. uYesu ngexesha abanjwayo ubanjelwa isizathu esingendawo kodwa esibalulekileyo kuThixo. Ngexesha amadoda ababingelela abakhulu nababhali nawo onke amadoda amakhulu ahlala phansi enziyele ngenxa yokokuba uYesu njengoba efikile esiza kusawuphinda kulento fukuthi nagoqe umntu akuzinikela ngokwakhe. Siyama sonke khona iklasi. Amen. So now uYesu aphunga amadoda amakhulu akhangela indoda, bakhangela indoda apha bonke lixesha kusenzeka le nqulembo. Kumane kusehluba umnyama ngexesha elithile, kwehluba umnyama ngexesha elithile. Amen. So now ngexesha likaJudas Iscariot iBhayibhile wayengaziwa uYesu kuba uYesu wayefana nabanye abantu, wayefana nabafundi bakhe, kodwa uJudas Iscariot yiyona ndoda yayimazi uYesu ngoba yayiphethe iindawo zakhe. Xa bebuza abantu sizawufumana kanjani uthi endithe ndamanga senaziba nguye. Nasekho indoda wayelanjeni ufike ehamba ngethoshi
ehambe khangelana naye babembuza uyesu babuza lifuna bani bathi uyesu waseNazaretha bathi nguye basuka bawa baphinda abazalwane ovukeni kwabo babuzwa uyesu ufuna bani bathi ufuna uyesu waseNazaretha wathi nguye wathi uyesu bayeke nabo baba abenakugama uzalisekisa kangu umsebenzi wakhe ngexesha uyesu anikela unina kuJohane ixesha lokufezekisa umsebenzi wakhe uyawugqibeza xa ufuna ushiya unina enomuntu yaye unina enendawo amgqilise kuyo nabanye abantu abazomama babashiya amen ngoba umnyagula apha mama kulapha khange uyikhathalele babenakugama amshaka nasempilweni alisikele igama lenkosi so now uyesu ke uzokwenza ufezekisa ngoku imisebenzi yakhe ngexesha athi ndingcaliwe uyesu ungcame njengamngalo amen ngexesha anqaniweyo bekumele uba anane ngoba uyesu ebephila impilo yasenyameni apha enyameni uyesu ebengaseli engekho nto beyenza kadebethwa ekhathwa esenziwa izinto ezingenamsebenzi wamncama uyesu wathi ndingcaniwe ngoba ebephila le mpilo nawe uyiphila wabenakugama lenkosi xa iqonda uyesu ugqibekile umsebenzi wakhe uyakwazi ugqitile ubona indlela ebheke ekhaya ubona amazulu evuleka naku ubumnyama busehlamini abantwana bakathiko futhi kugqitile usekhona ibali wenza lambile so ngihle iBhayibhile uyesu ekugqibeleni bakho ugqityiwe wathi bawo entshilo mosinathi ekuqaleni uthe baba baqonde utshilo ekuqaleni nasekugqibeleni uthi baba bawo unikela ezandleni zakho umoya wami wathi utsho kwehla kwenyama lakazuka iphusalo lezulu avuleka wanyike ngomhlaba bavuka abantu ebebekuyesu haleluya bonke abantu abancane baya kuwo umvulo amen wavuka uyesu ngoba uphilile umsebenzi wakhe wathi ngoba uphethe uloyiso akabulawanga ngabantu uyesu ufe ngokwakhe ngoba utshilo wathi akukho namnye unako ukuwuthabatha umphefumulo wami ndiyawunikezela ngokwami amen hayi ithi iBhayibhile ngexesha afuna wangalo azange athathe nexesha wayefaka imijeni kuba ebulawa uyesu amen zonke ezazinto ezenziwa kwabethelele emnqamlezweni azange zimbulawa kodwa xa kuphuma umphefumulo usewasuka wanikezela wathi bawo unikezela nje 3:45 uyesu simengenya ufonke evala lecawa